Thank you. Thank you, my Pangyao. Thank you, Pangyao. Oh, okay. Maganda. Ah! Maganda. Oh, Milo. Ay, Diyos ko po. Ganoon ko sa langit. May headset pa siya. Ay, cutie. Grabe, nilak-lak niya yung kamay ko. Kanina nasa bahay. Milo, come here. Come on. Drink your Ovaltine. Milo eh. Milo. Milo, come here. Milo, come here, come here. Milo. Milo, come here. Dito, Lolo. Ay, very good yan. Yes, yan. Very good. Milo. Good. Sabi mo sa mga sa pano. Ah, sige na. Okay na.